Յիսուս վճարեց։ Այս երգին բառերը գրած է Էլվինա Մեյբըլ Հոլ, իսկ երաժշտութիւնը՝ Ջոն Պեյքըր։ Էլվինա Հոլ ծնած է Վիրջինիա, Ալեքսանդրիա, 1820 թուականին, եւ ան ծնած է հոգեւոր ընտանիքի մէջ, հոգեւոր արժէքներով, եւ հայրը մանաւանդ եղած է շատ բծախնդիր հոգեւոր արժէքներու համար։ Անոր համար Էլվինա ունէր զօրաւոր անհատականութիւն եւ հիմքը ամուր հաւատքի։ Էլվինա կը սիրէր երգեր գրել եւ ան եկեղեցւոյ երգչախումբին մէջն էր, կը ծառայէր Տէրոջը, ան ամուսնացաւ եւ կազմեց հոգեւոր ընտանիք մը եւ ունեցաւ հինգ զաւակներ։ Եւ ահա 1865 թուականին սկսաւ քաղաքացիական պատերազմ, եւ Էլվինա կորսնցուց իր ամուսինը եւ իր երկու զաւակները։ Ահա պատերազմ, ահա կորսնցուցած զաւակներ, սիրտը ցաւոտ, ան երբեք, երբեք իր հաւատքը չձգեց, երբեք եկեղեցին չձգեց, ալ աւելի փարեցաւ Տէրոջը։ Էլվինա այս երգերը կը գրէր իր հոգեւոր շունչով եւ կը յառաջանար եւ տակաւին կը մաքառէր այդ պայքարներուն մէջը, եւ ահա եկաւ Յարութեան տօնը, եւ խաչելութիւնը եկեղեցին պաշտամունք պիտի ընէր, երգչախումբը բեմ բարձրացաւ, երգեց խաչելութեան երգը եւ նստան իրենց տեղը, եւ հովիւը կը խօսէր Յիսուսի համար։ Յիսուսի չարչարանքներ կը պատմէր ժողովուրդին, կը բացատրէր որքան Յիսուս մեզի համար չարչարուեցաւ խաչափայտին վրայ եւ իր կեանքը զոհեց մեզի համար։ Եւ ահա Էլվինա նստած էր, իր երգարանը ձեռքին, ապրումներ ունեցաւ եւ յիշեց այդ համարը, Եսայի 1:18-ը, որ կ'ըսէ. «Եկէք, վիճաբանինք, կ'ըսէ Տէրը, եթէ ձեր մեղքերը կրկնակի կարմիրի պէս են, ձիւնի պէս պիտի ճերմկնան»։ Եւ Կողոսացիս 2:14, որ կ'ըսէ. «Հրամաններով հաստատուած մեր պարտամուրհակը, որ մեզի դէմ էր, Յիսուս ջնջեց, անցուց եւ խաչափայտին վրայ գամեց»։ Եւ Էլվինա այս խորհուրդներով չի կրցաւ, Սուրբ Հոգիով լեցուած, չի կրցաւ իր ապրումները զսպել, ուզեց թուղթի մը վրայ գրել եւ փնտռեց թուղթ մը եւ չգտաւ։ Ուստի բացաւ իր երգչախումբի երգարանը, ներսի էջը դարձուց եւ գրեց. «Յիսուս վճարեց»։ Շատ ներածականի պէտք չկայ, ողջոյնները յստակ է, որ կը բերեմ այն եկեղեցին, որու մէջ կը ծառայեմ, Փասատենայի Հայ Եղբայրութեան Աստուածաշունչի եկեղեցի, կը սիրեմ անոր անունը, Աստուածաշունչի եկեղեցի, քանի որ այդ խօսքին վրայ հիմնուած է մեր բոլոր հաւատքը, դաւանանքը։ Ներշնչուած խօսքը, այսինքն արձանագրուած խօսքը, մարդեղացած խօսքը, որ Յիսուս Քրիստոս անձն է, եւ քարոզուած խօսքը, երեքը միահամուռ մէկտեղ, ներշնչուած, քանի որ մարմնացած Աստուած խօսքը մեր մէջ եւ հիմա կը քարոզուի ամէն տեղ։ Հատուածին չանցած, կ'ուզեմ որ սա պատկերացումը ունենաք, եթէ համամիտ էք, որ երբ որ դէպք մը պատահի ձեր կեանքի մէջ կամ ականատես ըլլաք, դէպք մը պատահի, եւ յետոյ ձեզմէ խնդրուի որ պատմէք, իւրաքանչիւրս ունինք դիտանկիւն մը, մանրամասնութիւն մը, որ մեզ ասպէս ուշադրութեան անցած է, եւ այդ դիտանկիւնէն կը պատմենք, ինչ որ մեզ տպաւորած է, ինչ դէպք որ ըլլայ, ըլլայ ուրախ եւ կամ ոչ ուրախ դէպքեր, ըլլայ ակնկալուած կամ անակնկալ դէպքեր։ Այս օրինակներէն մէկը Աստուծոյ խօսքին մէջը Մարկոս Աւետարանիչ 2-րդ գլուխի մէջ կ'արձանագրէ։ Կը կարդամ։ Մարկոս Փեն 2-րդ գլուխ, առաջին համար։ Եւ նորէն Կափառնայում մտաւ քանի մը օրէն ետեւ, ու լսուեցաւ որ անիկա տան մէջ է։ Շուտով շատ մարդիկ ժողվուեցան, այնպէս որ տեղ չկար, ոչ դրանը քովերը, որ կը խօսէր անոնց։ Ու կը խօսէր անոնց Աստուծոյ խօսքը։ Եւ կու գային իրեն շատ, չորս մարդով վերցուած անդամալոյծ մը կը բերէին։ Ու երբ բազմութենէն չէին կրնար անոր մօտենալ, քակեցին տանը յարկը, ուր Յիսուս էր, եւ ծակ մը բանալով վար իջեցուցին մահիճը, որուն վրայ պառկած էր անդամալոյծը։ Եւ Յիսուս անոնց հաւատքը տեսնելով ըսաւ անդամալոյծին. «Որդեակ, քու մեղքերդ ներուած են քեզի»։ Ու դպիրներէն մի քանիները կային, որ հոն նստեր էին եւ իրենց սրտերուն մէջ կը խորհէին, ըսելով. «Ինչո՞ւ համար ասիկա այսպիսի հայհոյութիւններ կ'ընէ, ո՞վ կրնայ մեղքերու թողութիւն տալ, բայց միայն Աստուած»։ Եւ Յիսուս իսկոյն իմանալով իր հոգւոյն մէջ, որ անոնք այսպէս կը խորհէին իրենց մէջ, ըսաւ անոնց. «Ինչո՞ւ կը խորհիք սրտերուդ մէջ։ Ո՞ր աւելի դիւրին անդամալոյծին ըսել. "Քու մեղքերդ ներուած են", թէ ըսել. "Ելիր, մահիճդ առ ու քալէ"։ Բայց որպէսզի գիտնաք թէ Որդին մարդոյ իշխանութիւն երկրի վրայ մեղքերու թողութիւն տալու, ըսաւ անդամալոյծին, քեզի կ'ըսեմ. "Ելիր, մահիճդ առ եւ տունդ գնա"»։ Այստեղ դէպք մը կայ, եւ եթէ հոն ըլլայիք դուք, եւ ձեզմէ խնդրուէր, որ յետոյ պատմէիք, թերեւս ձեր ներդրումը եւ ձեր մեկնաբանութիւնը, բացատրութիւնը պիտի դնէիք։ Պահ մը ասես երեւակայեցէք, որ 2000 տարի առաջ տուները այսպիսի մեծ, զօրաւոր, քարեշէն երդիքներ չունէին, ոչ ալ երկաթներով։ Մի քանի գերաններ նետուած են աստեղէն անտեղ, վրան այսպէս յարդով, շաղախուած հողով, այսպէս կը սփռէին, կը փռէին, եւ ատիկա կ'ըլլար։ Քիչ մըն ալ քար կը դնէին, եւ այդ քարը կը պաշտպանէր, այսպէս խիճեր։ Եւ Տէր Յիսուս քարոզին համար ասպէս լեփլեցուն տան մը մէջ, սրահ էր, տուն էր, անշուշտ սրահի մասին չենք կրնար պատկերացնել, բայց տուն մը ըլլալու էր, Կափառնայում, Գալիլիոյ այդ շրջանը, մարդիկ լսած էին, առիթը չեն ուզեր փախցնել։ Տէր Յիսուս կ'անցնի Կափառնայումէն եւ պէտք է երթանք եւ մտիկ ընենք, լսենք այս վարդապետը իրենց լսածին համեմատ։ Լեցուն ըսելիքներ ունի, լեցուն սորվեցնելիքներ ունի։ Աստուծոյ խօսքը տարբեր մեկնաբանութիւնով, տարբեր դիտանկիւնով կը բացատրէ, հրաշքներ կը գործէ։ Երթանք եւ տեսնենք։ Եւ այդ չորս անդամալոյծները, չորս բարեկամներ անդամալոյծը բերած կը քակեն, պատմութիւնը չեմ ուզեր մանրամասներ կրկնել, քանի որ Աստուծոյ խօսքը շատ յստակ է եւ Տէր Յիսուսի առջեւ կ'իյնայ։ Հիմա այս է։ Այս դէպքի մէջը հաւանաբար տարբեր դիտանկիւններ կան եւ տարբեր ըսելիքներ կան։ Եթէ ես տան տէրը ըլլայի, այդ տունին տէրը ըլլայի, իմ առաջին մտահոգութիւնս ի՞նչ պիտի ըլլար։ Աս տանիքը ինչպէ՞ս պիտի շինեմ, աս տանիքը ինչպէ՞ս պիտի սարքեմ։ Այսինքն, մտահոգութիւն է լուռ։ Մարդը, կամ այս ընտանիքը սիրայօժար ընդունեցին, ըսին Տէր Յիսուսի՝ եկուր եւ քարոզէ, եւ ատիկա իրենց սուղի պայթաւ։ Սուղի նայեցաւ, տանիք մը կը քակուի։ Եթէ աշակերտներուն հարցնէիք, հաւանաբար, աշակերտներն ալ դիտանկիւն ունէին։ Այս աշակերտները, որոնք ամէն մէկը իր գործը, աշխարհը, ասպարէզը, ամէն ինչը ետեւ թողած, Յիսուսի կը հետեւէին, եւ այնտեղ, երբ որ հրաշքը տեսան, իրենց մէջ ալ աւելի խորացաւ, որ մենք դատարկ չենք հետեւած այս մարդուն։ Իրապէս ալ այս մարդու մէջը հեղինակութիւն կայ եւ ուժ կայ։ Գիտէք, ամէն մէկը իր գործ ունէր։ Պետրոսը, Յակոբոսը, Յովհաննէսը, Անդրէասը, ասոնք ձկնորսներ կային իրենց մէջ, չէ՞։ Պապենական պիզնես ունէին Գալիլիոյ ծովուն եզերքը, եւ թերեւս մեծ անուն մը, ամէն մարդ իրենցմէ ձուկեր կը գնէր։ Ամէն բան ետեւ ձգեցին։ Ուրիշ մը լաւ մաքսաւոր էր, Ղեւի, մինչեւ վերջ գործը դրամի, ոսկի, արծաթի հետ էր, եւ մաքսաւորին մինչեւ վերջ պիտի յարգես, պիտի ժպտաս, պիտի շոյես, փայփայես։ Ընկերութեան մէջը լեցուն դիրք ունի։ Տէր Յիսուս ըսաւ, որ արծաթը սեղանի վրայ դիր, ետեւէս եկուր։ Նախանձախոյզ մը կար։ Նախանձախոյզ Յուդա։ Բանը չէ, Իսկարիովտացին չէ։ Նախանձախոյզը այդ անձն էր, որ հռոմէական պետութեան դէմ իրենք միայն սուրով կը պայքարէին։ Զիլոտ կ'ըսեն օտար լեզուով։ Ասոնք կը հաւատային, որ միայն զէնքով կայ, միայն դանակով կայ հրեաներուն փրկութիւնը։ Եւ ինչ որ արդէն հռոմէական զինուոր տեսնէին, կը յարձակէին։ Բայց աս անձն ալ Տէր Յիսուսի օղակէն ներս է։ Բոլորը ամէն ինչ թողած էին եւ Յիսուսի ետեւէն եկած էին։ Եւ հիմա իրենց առջեւ հրաշք մը պատահի, անդամալոյծ մը ոտքի կ'ելլէ։ Եթէ չորս բարեկամներէն մէկը ըլլայր եւ ձեզի հարցնէր, ի՞նչ պիտի ըլլար ձեր դիտանկիւնը, ի՞նչ պիտի ըլլար ձեր մեծագոյն անդրադարձը, ինչ լաւ եղաւ։ Այս անձը բերինք, այո, շատ, ասպէս, ամչնալով, քաշուելով, տանիքը քակեցինք, վստահ որ ամէն մարդ մեզի նայեցաւ ծուռ ծուռ, որ դուք ի՞նչ կը խանգարէք, վարդապետը կը սորվեցնէ, կը քարոզէ եւ դուք եկած էք եւ կը խանգարէք։ Բայց վերջաւորութեան յաջողուեցաւ։ Թերեւս իրարու ողջագուրեցին, ձեռք ողջունեցին, լաւ որ ըրինք ասիկա, մեր աս բարեկամը հիմա կը շարունակէ իր կեանքը։ Իսկ եթէ անդամալոյծին դիտանկիւնէն նայէք եղածը, դարձեալ պիտի տեսնէիք, որ ի վերջոյ այս անձը անկար էր, կախեալ էր ուրիշներէ, քանի որ այսօր մեր զարգացած երկիրներու մէջը, եւ մենք ալ մէջը ըլլալով, եթէ անձ մը ֆիզիքական անկարութիւն ունի, որոշ սահմանափակում ունի, ետեւը մեծ համակարգ մը կայ, սիստեմ մը կայ, որ անոր կը հասնի։ Իրեն անիւով աթոռ կու տայ, ինքնաշարժներու յատուկ սարքաւորում կայ, իրենց մուտքերուն համար դիւրութիւններ կան, եւ նոյնիսկ կրնայ թոշակի անցնիլ, ամէն ինչ կայ, համակարգ մը, սիստեմ մը կայ։ Բայց 2000 տարի առաջ Աստուած մեր ըսէ, եթէ մէկը անդամալոյծ է, ուրիշ հոգ մը, ուրիշ յոյս մը չունիս, բացի ձեռքդ, ողորմութեան ձեռքդ ուրիշներուն երկարել։ Եւ եթէ ասպէս բախտաւոր ես, ընտանիքի անդամներ ունին, որ կրնան աշխատիլ, թերեւս այդպէս ալ ամբողջ կեանքդ կ'ամբողջացնես, կը վերջացնես։ Այս անձը վերստին ոտքի կ'ելլէ։ Լման կեանքը կը փոխուի մէկ ակնթարթի մէջ։ Ամէն մարդ, իւրաքանչիւրը բան մը տեսաւ, խումբ մըն ալ կային, մրմռացող, պրպրացող, իրենց մտքերուն մէջէն պրպրացող։ Աս ի՞նչ կ'ընէ, աս ի՞նչ հայհոյութիւն է։ Մենք մեր բոլոր կեանքը գիտենք, սորված ենք, որ միայն Աստուած կը ներէ։ Եւ մենք գիտենք, որ այդ ներումը ինչպէս կու գայ։ Ներումը այսպէս սենեակի մէջ չի պատահիր։ Ներումը այսպէս խումբի մէջ չի պատահիր։ Եթէ ներում պէտք է, նախ անձը պէտք է տարի մը աճեցնէ իր ոչխարը, մաքուր, անարատ, ամէն ինչէ զերծ այսպէս հիւանդութենէ, ոչ մէկ բիծ ըլլայ վրան, պիտի բերէ ճիշդ օրուան մէջը, տօնի ատենը, եւ քաւութեան ատ նոխազը ներկայացուի քահանային, քահանան կ'ըսէ, այստեղ ձեռքը, կ'ըսէ, հիմա վրան կը դնէ, եւ իր բոլոր քու մեղքերը այս անասունին վրայ պիտի երթայ, եւ հիմա դուն անպարտ ես, քանի որ պիտի երթանք ներսը, մորթենք, խորովենք, ծուխ Աստծոյ պիտի բարձրանայ, եւ դուն մեղքերդ անպարտ պիտի ըլլաս։ Պրպրացողները իրենց մտքի մէջ գիտեն, որ մեղքերու թողութիւն կայ այդպէս եւ միայն Աստուած կրնայ ներել։ Ինչպէս այս անձը, այո, վարդապետ է, լաւ ուսուցիչ է, հետեւորդներ ունի, բայց ինչ յանդգնութիւն։ Հիմա գիտցա՞ք ինչու ատ ներածական ըսի, որ դէպք մը կը պատահի, որպէս եւ կը տեսնէք, որ ամէն մարդ տարբեր դիտանկիւնէ կը տեսնէ, տարբեր դիտանկիւնէ կ'առնէ։ Ամէն մարդ բան մը տեսաւ, բայց գիտէք, այս բոլոր պատմութեան մէջ ինչն է կարեւորը։ Տէր Յիսուս ինչ տեսաւ։ Այդ է։ Տէր Յիսուս ինչ տեսաւ։ Տէր Յիսուս իր առջեւը տեսաւ խոցելի, տկար, մարդկային տկարութեան մէջ ամենախորունկ խորքը ինկած անձն, անդամալոյծ, եւ իր առջեւ դրուած է։ Կը փորձեմ երեւակայութիւնս աշխատցնել եւ ըսել, որ խեղճ այդ անդամալոյծը փոշիոտ այդ տանիքէն, երդիքէն վար իջած Տէր Յիսուսի կը նայի եւ ակնկալութիւն մը ունի։ Այստեղ պէտք մը կայ, հիմնական պէտք մը կայ։ Եւ ի՞նչ է այս պէտքը։ Բժշկութիւն։ Ուրիշ բանի համար չէ եկած աս անձը։ Չէ՞։ Ասեմ, պատկերացէք, որ Աստուած մի արասցէ, ձեր սիրելին կ'առնէք եւ շտապ օգնութեամբ հիւանդանոց կը տանիք, բուժկէտ տեղ մը կը տանիք։ Եւ սենեակ կը մտնէ այդ անձը կամ emergency, այդ շտապ օգնութեան տեղը, եւ բժիշկը կամ բուժքոյրը, ով որ կու գայ եւ կ'ըսէ, որ «Օ, ինչո՞ւ հոս ես»։ Յստակ չէ։ Վիրաւորուած եմ, սրտի դժուարացուած ունիմ, շնչառութեան հարց ունիմ, չգիտեմ, աս ունիմ, ատ ունիմ։ Եւ այդ բժիշկը սկսի հետը խօսիլ, «Քիչ մը պատմէ ինծի մանկութեանդ մասին։ Ինչպիսի՞ ընտանիքի մէջ մեծցած ես։ Ուրախ մեծցած էք, աղքատ մեծցած էք, լաւ եղած էք»։ Հոգիդ սիրեմ, բժիշկ ջան, հիմա բժշկութեան պէտքը կայ այստեղ, ատոնք յետոյ կը խօսուին, ատոնց յետոյ կ'անդրադառնանք։ Հիմա այստեղ մէկը կայ, եւ ատոր աչքը իրեն սեւեռած։ Կարեւորը Յիսուս ինչ կը տեսնէ։ Ինչ է մարդկային նախապատուութիւնները, առաջնահերթութիւնները։ Այսօր եթէ մեզի հարցուի, մենք առաւօտէն մինչեւ երեկոյ, եւ որ մեր օրը կ'անցկացնենք, կը վազենք, կ'աշխատինք, կը գործենք, ամէն ջանք կը թափենք, այսպէս յառաջ կ'երթանք նախապատուութիւններու շարքով։ Ամսէ գլուխ եկած է եւ ըլլայ դուն կամ կողակիցդ, ամուսինդ, երկուքդ ալ ձեր ամսավճարները ստացած էք եւ կը նստիք, նախապատուութիւններ ունիք։ Տան վարձ կայ, թոշակ կայ աշակերտներու դպրոցի, ինքնաշարժի վճարում կայ, կոմունալ կայ, ամէն ինչ կայ, նախապատուութիւններով կ'երթաք։ Բայց յանկարծ եթէ ամուսինդ քեզի ըսէ կամ տիկինդ, ով ըլլայ ամուսին կամ տիկին, ըսէ, «Ա, գիտես, այսինքն, աս կողքի շուկան շատ գեղեցիկ պայուսակ մը կայ, 800 դոլար, այսինքն, ինչքան կ'ուզեմ ատիկա ունենալ, այսինքն, կրնա՞մ առնել»։ Հոգիս, սիրելիս, նախապատուութիւն կայ։ Առաջ ատիկա պէտք է ընենք։ Հիմա ճիշդ այստեղ նոյնն է։ Անդամալոյծ մը Տէր Յիսուսի առջեւ կայ եւ առաջնահերթ, այսպէս, չակերտեալ, բարձրաձայն կարիքը բժշկութիւն է, բայց ի զարմանս մեզի եւ բոլոր սենեակի մէջ գտնուողներուն, Տէր Յիսուս կ'ըսէ. «Քո մեղքերը ներուած են քեզի»։ Տէր Յիսուս նախապատուութեան շարքով չի տրամաբաներ։ Չէ, Տէր Յիսուս Աստուծոյ խօսքին տրամաբանութիւնով յառաջ կ'երթայ։ Սաղմոս 103։ Ով իմ անձս, օրհնէ Տէրը եւ այն ամէնը, որ իմ ներսիդիս է, անոր սուրբ անունը, ով իմ անձս, օրհնէ Տէրը եւ անոր բոլոր բարերարութիւնները մի մոռնար, յետոյ դուք ըսէք, որ կը քաւէ բոլոր աներենութիւններդ եւ կը բժշկէ քու բոլոր հիւանդութիւններդ։ Տէր Յիսուս Սուրբ Գիրքի համաձայն եթէ պիտի երթայ, կ'ըսէ, որ նախ կը քաւէ քու բոլոր աներենութիւններդ եւ ապա կը բժշկէ քեզի։ Անգլերէնով ըլլար նէ կ'ըսենք, որ Jesus goes by the book, Յիսուս գիրքին համաձայն կ'երթայ կոր։ Ինչպէս որ ընկերութիւններու մէջը այսպէս օրինակ գիրքեր կան, որ եթէ բան մը պիտի ըլլայ, որոշում պիտի ըլլայ, գիրքը կայ ասոր։ Օրինակ գիրքը կայ։ Տէր Յիսուս իր Սուրբ Գիրքը Հին Կտակարանն էր եւ անոր համաձայն կ'երթայ։ Քու մեղքերը քեզի ներուած են։ Առաջին տեղ հարցնելու ենք, որ ինչո՞ւ այս մարդը անոր մեղքերու թողութեան մասին խօսք։ Պահ մը սենեակի մէջ գլուխը դարձուր, վարդապետ, ուրիշ մեղաւոր չկա՞յ։ Աշակերտներու մէջ մեղաւոր չկա՞յ։ Փարիսեցիներու մէջ մեղաւոր չկա՞յ։ Տան մէջ հաւաքուողներուն, լսողներուն մէջ մեղաւոր չկա՞յ։ Այս ամէնը անպարտ է, միայն այս մարդն է մեղաւորը։ Տէր Յիսուս դիտումնաւոր այս մարդուն մեղքերու թողութեան առաջին տեղ, առաջնահերթ կարիքը կը հոգայ, որպէսզի ըսէ, յայտարարութիւն մը ընէ իր աստուածային էութիւնը։ Յայտարարութիւն մըն է, որ ինքը Աստուծոյ Որդին, կատարեալ Աստուած, հոս է եւ իրաւունք ունի, իշխանութիւն ունի մեղքերու թողութիւնը տալու։ Ամէն։ Այդ է կարող իշխանութիւնը, որ Տէր Յիսուս ունի։ Եւ այս անձին մէջէն սփռուելով ամբողջ սենեակը, ամբողջ քաղաքը, Գալիլեան եւ համայն աշխարհը պատմութիւնը, ասի լսելու է, որ Տէր Յիսուս մեղքերու թողութիւն տալու իշխանութիւն ունի։ Եւ հիմա այլեւս իր գալուստով, իր գալուստով կը փոխարինուի կոր այդ տաճարի մեղքերու թողութեան բոլոր արարողութիւնները։ Եթէ մեղքերու թողութիւն պիտի ըլլար, Տէր Յիսուս ի՞նչ պիտի ըսէր, այսինքն, հրէական օրէնքով ի՞նչ պիտի ըսէր, անդամալոյծին, ի՞նչ անունդ եղբայր ջան, չեմ գիտեր, թերեւս ըսէ, օ, Վաչէ անունս, օ, շատ լաւ Վաչէ, նայէ, հիմա զինք կը շալկէք չորսդ, եւ այլն, կը տանիք տաճար, եւ անտեղ կը ճարէք ոչխար մը, երկու հատ աղաւնի, չեմ գիտեր ինչ, եւ այլն, իր տնտեսական կարողութեամբ, եւ անտեղ կը շարունակենք այս հարցը։ Տէր Յիսուս կ'ըսէ, հոս մեղքերու թողութիւն կայ եւ ես քեզի կու տամ կոր։ Եւ անշուշտ կը դառնայ, պրպրացողներն իրենց մտքի մէջը, ինչո՞ւ ձեր մտքի մէջ այսպէս կը խօսիք։ Եւ ասեղ շատ կարեւոր հարցում մը կայ։ Ո՞րն է աւելի դիւրինը, բժշկութիւնը, թէ ոչ մեղքերու թողութիւնը։ Հա՞։ Մարդկային տրամաբանութիւնով բժշկութիւնը, այսինքն, ախտը, հիւանդութիւնը, անկարութիւնը ամենամեծ արգելքներէն մէկն է, որ մենք կը դիմագրաւենք, որ այս մարմինները 100% առողջ չեն կրնար ըլլալ, խոցելի են, տկար են, ամէն բանի կ'ենթարկուին եւ ամէն ինչի ենթակայ են։ Եւ բժշկութիւնը ինչքան դժուար բան է, 2000 տարի առաջ եւ նոյնիսկ այսօր։ Լսած ենք բժիշկներ, բժշկական աշխարհի մէջ են, որ սիրելի մը, անձ մը, երբ որ դարմանումի մէջ է, վերջաւորութեան բժիշկը ի՞նչ ըսեր է, միայն հրաշք կը սպասէ։ Տեղ մը կու գայ, որ գոց փակ դռներ կան։ Եւ մեզի համար, որպէս մարդ արարած կը տրամաբանենք, որ բժշկութիւնը ամենադժուար բանն է։ Տէրը կ'ըսէ, որ մէկ հատ բաղդատական մը դրէք, մտածեցէք, ո՞րը աւելի դիւրին է, բժշկութիւնը, թէ ոչ մեղքերու թողութիւն տալը։ Ոմանք մեղքերու թողութիւն տալը քիչ մը դիւրինի կ'առնեն։ Ա, իրարու կը ներենք, կ'անցնենք, կ'երթանք, 70 անգամ եօթը ներել կայ, այսպէս, այնպէս։ Բայց Տէր Յիսուսի տուած ներումը մէկ բառ է, ասիկա, եթէ ամէն իմ ըսածս մոռնաք, ասիկա ձեզի հետ տարէք։ Տէր Յիսուսի տուած մեղքերու թողութիւնը ծախսալից է։ Ծախսալից է։ Անոր համար աւելի դժուար է մեղքերու թողութիւն տալ, քանի որ մէկը պէտք է գինը վճարէ։ Անանկ չէ, որ մարդը իր մեղքերու յանցանքի, յանցագործութեան մէջը է, որ ըսեն, որ Օհ, հայդէ, ես կը զղջամ, ես ամէն ըրածիս կը զղջամ, եւ կը շոգիանայ, կ'երթայ այդ ամբողջ յանցանքը։ Ովքեր սպաններ է, ովքերու թալաներ է, ինչ գէշ բաներ ըրեր է կեանքի մէջը, եւ հիմա շոգիացաւ, գնաց, եւ ամէն ինչ մաքուր տետրակ կը սկսին։ Մարդու համար ատիկա իրական է, իրեն համար ամէն մաքուր տետրակը, մաքուր էջերը կը սկսին, բայց տեղ մը կայ, որ գին մը պիտի վճարուի։ Թէ ոչ Աստուած երկինքէն կ'ըսէր, որ մարդկութեան. «Զղջացէք, օհ, զղջացիք, ամէն մարդ դարձի եկաւ, հայդէ, գացէք, անպարտ էք»։ Չէ։ Աստուած ըսաւ, որ այս բոլոր մարդկութեան մեղքը տեղ մը պիտի վճարուի։ Եւ անոր համար է, որ այսօր ըլլայ մեր առաջնորդող եղբայրը, հովիւը եւ բոլորս, եւ որ կ'երգէինք, կը քարոզէինք, կը պատրաստէինք պաշտամունքը, ատիկա կ'ըսուի, որ խաչափայտին վրայ, երգին երբ որ բառերը, պատմութիւնը կը բացատրուէր մեր քրոջ կողմէ, նոյնն է բոլորը, խաչափայտին վրայ գին մը կար, վճարուեցաւ, եւ Տէր Յիսուս գիտէր, որ եթէ այս անդամալոյծին մեղքերը պիտի ներուի, բայց ինքն է քիչ ետք, մի քանի ամիս ետք կամ թերեւս տարի մը ետք խաչին վրայ վճարելող կամ վճարող։ Ատոր համար կ'ըսէ, ո՞րն է աւելի հեշտը։ Բայց գիտնաք որ, որպէսզի գիտնաք որ Որդին մարդոյ հեղինակութիւնը ունի մեղքերու թողութիւն տալու, քեզի կ'ըսեմ, ելիր, մահիճդ առ եւ քալէ։ Ուրեմն, առաջ անոր մեղքերու թողութեան վրայ աշխատեցաւ եւ իրեն վստահեցուց, որ պիտի ատիկա ըլլայ, եւ ապա բժշկութիւն տուաւ։ Որպէսզի գիտնաք թէ Որդին մարդոյ իշխանութիւն ունի։ Գիտէք, այստեղը այս իշխանութիւն բառը չառնենք որ, կամ հեղինակութիւն բառը չառնենք որ ես ասանկ կարողութիւն ունիմ, շուք ունիմ, իմ ըսածս երկու չըլլար։ Ատիկա չէ։ Տան մէջ հօր հեղինակութեան չի նմանիր։ Որ այսինքն, երեխան չարութիւն կ'ընէ եւ բան մը կը կոտրէ, մաման իրեն կ'ըսէ որ, «Հա, սպասէ, իրիկուն պապան պիտի գայ»։ Հը՞։ Արդէն երեխան այսպէս կը սկսի սառիլ, հա, պապան պիտի գայ իրիկունը։ Եւ տունը կու գայ պապան, եւ կը բացատրուի իրեն, որ լման օրը պատժուած է, զրկուած է, վաղը միւս օր ասինչէն, ատինչէն եւ այլն, բայց պապան կ'ըսէ, «Հայդէ, վնաս, քեզի կը ներեմ»։ Հայրը աստեղ հայրական հեղինակութիւն է։ Տէր Յիսուսի հեղինակութիւնը ասկէ տարբեր է։ Տէր Յիսուսի մեղքերու թողութիւն տալու հեղինակութիւնը ան է, որ աշխարհի վրայ որեւէ մէկը չի կրնար ատիկա լման սրբել, միայն ինքը կրնայ։ Քանի որ միայն ինքը Գողգոթա բարձրացաւ, միայն ինքը կատարեալ մարդ, կատարեալ Աստուած այդ խաչ ելաւ եւ ամբողջ մարդկութեան, քու եւ իմ, բոլորիս այդ յանցանքները, որ կը խոստովանինք, կը գիտակցինք, մեր վրայէն տարած է։ Տարած է եւ այդ բարի լուրը տուած է, որ միայն ընդունիր, միայն առ, քեզի է։ Անվճար է, բայց ձրի չէ։ Ասի շատ կարեւոր է։ Քեզի կը տրուի, անոր փոխարէնը մէկը վճարած է։ Եւ աս անդամալոյծը այդ օր եկաւ, կեանքը փոխուեցաւ, իր տունը գնաց։ Բայց յաճախ մտքէս այդ հարցումը կ'անցնի, որ արդեօք ինքը գիտակցեցա՞ւ օր մը, որ իր այդ մեղքերու թողութեան համար Յիսուս խաչը ելաւ։ Չենք գիտեր։ Բայց մենք, որ պատմութիւնը գիտենք, գիտենք եւ չենք կրնար անոր վրայէն անխօս, լուռ, անտարբեր անցնիլ։ Եթէ այսօր այս բարի լուրը քեզի կը տրուի, որ կ'ըսուի, որ Աստուծոյ խօսքէն, որ Տէրը հեղինակութիւն ունի մեղքերու թողութիւն տալու, քանի որ խաչին վրայ վճարած է, դուն չես կրնար ատի թեթեւէն առնել։ Ոչ թէ որ իրաւունք չունիս առնելու, բայց առիթ է, որպէսզի ըսես, որ Տէր, ահաւասիկ ես կը բերեմ, ես կը խոստովանիմ, այդ լուռ, այդ մեղքերը, որ կեանքիս մէջ կը կրեմ, ոչ մէկը ատկէ տեղեակ է, այդպիսի կեանք մը կ'ապրիմ, որ ոչ մէկը գիտէ, ծածուկ մեղքերէն ալ մաքրէ քու զաւակդ։ Եւ ես այսօր կ'ուզեմ իմ մէջս այս նախապատուութիւնները, առաջնահերթութիւնները, Տէր, փոխես իմ մէջս։ Եթէ այսօր եկած ես եւ սրտիդ մտքիդ վրայ ծանրացեր է, ծանրացեր է վաղուայ վճարելիքները, գալ ամսուայ տան վարձքը, զաւակներուդ ապագան, կեանքիդ բոլոր հոգսերը, եթէ անոնք քու վրադ ծանրաբեռնուած են եւ առաջնահերթութիւններ են, Տէրը քեզի կ'ըսէ, որ եկուր անոնք փոխենք այսօր։ Ոչ թէ որ անկարեւոր են, եկուր առաջին առաջնահերթութիւնը դիր, որ Տէրը քեզի Սուրբ Հոգիով այսօր կը զգացնէ, որ տեղ մը կեանքիդ մէջը մեղք կայ եւ ինքը հեղինակութիւն ունի փոխելու։ Տէրը կրնայ փոխել։ Եւ ատիկա առաջին կոչն է այսօր։ Բոլոր անոնք, որոնք եկած են, եղբօր ըսածին պէս, իրենց կամքով, բայց ոչ թէ պատահականօրէն։ Այնպէս դուն որոշեցիր, բայց Տէրը ծրագիր ունի, որ այսօր հոս ես, եւ քիչ մը ետք, երբ որ աղօթքի պահ ըլլայ եւ ուզես գալ եւ նուիրուիլ, ատիկա թող ըլլայ Սուրբ Հոգիին համոզումով։ Իսկ երկրորդ կոչը, այս մեղքերու թողութեան պարգեւը ստանալու, նուէրը ստանալու առիթը երբեք չի յետաձգենք։ Այո, երբեք չի յետաձգենք։ Քանի որ այս կեանքի մէջ ամէն ինչ լուր տալով կ'ըլլայ, ամէն ինչը ծրագրաւորուած կ'ըլլայ, բայց Քրիստոսի առջեւ կենալը այսպէս ծրագրուած կամ լուր տալով չի իրականանար։ Մանրամասնեմ։ Այսինքն, թերեւս անցնող շաբաթներուն ըսուեցաւ, որ Վաչէ եղբայր անունով մէկը պիտի գայ, պիտի քարոզէ։ Մարդիկ կը պատրաստուին։ Երբեմն եթէ քու վճարումներդ ուշացած են, քեզի ազդարարութիւն կու գայ, ըլլայ SMS-ի վրայ, կ'ըլլայ նամակով, որ «Օ, դուն վճարումներ ունիս, ժամկէտ կայ, մէկ ամիս յետոյ հոսանքդ պիտի անջատենք», կամ չեմ գիտեր, հեռախօսի փաթեթը ամէնը պիտի սրբուի, քանի վճարելիք ունիս։ Աշակերտներ գիտեն, որ մէկ ամիս յետոյ, մէկ տարի յետոյ քննութիւն մը կայ պէտք է անցկացնեն, չէ՞։ Ամէն ինչ ծրագրուած է, գիտենք։ Առիթ ունինք։ Հալէպի մէջ երբ որ հովիւ էի, կը ծառայէի եկեղեցիի մը մէջը, որ փողոցի մակերեսէն մօտաւորապէս երեք յարկ, թերեւս չորս յարկ վեր կ'ապրէի։ Նահատակաց եկեղեցի կ'ըսեմ։ Այսինքն, փողոցի մակերեսէն չորս յարկ վեր էր մեր երիցատունը, ուր որ հովիւը կ'ապրի։ Թերեւս մաստեղին երկու յարկ է, ատի չորս յարկ։ Եւ կը պատահէր, որ մարդիկ առանց լուրի կ'ուզէին մէկ հատ այցելել մեզի։ Եւ երեխաները շատ փոքր էին այն ատեն։ Ամէն իրենց խաղալիքները, տակն ու վրայութիւնը, տան ամէն կողմն է։ Ինչքան ալ շտկես, տակաւին երեխան երեխայ է, ամէն տեղ պիտի թափթփէ։ Եւ երբ որ վարէն զանգ կը զարնէր, «Ա, պատուելի, 5 վայրկեան մը կրնա՞մ ձեզի հանդիպիլ»։ «Օ, անշուշտ, սիրով հրամեցէք», կ'ըսեմ։ Լաւ, ես եւ Լենան տիկինս լաւ գիտէինք, որ այդ անձը մինչեւ չորրորդ յարկ հասնի, երկու անգամ պիտի կենայ հեւալու համար։ Եւ մենք ատի առիթ ունէինք, որ բոլոր տունը մաքրէինք, խաղալիքները մէկ կողմ դնէինք, բարձերը տեղը շտկէինք, ամէն ինչը տեղը ըլլար, մինչեւ որ այդ անձը կամ այդ անձիկը չորրորդ յարկը հասնէին, «Օ, հրամեցէք»։ Պատուելի, իրապէս ալ երկու երեխայ ունենալով ձեր տունը ինչ կոկիկ է։ Ա, այսինքն, լաւագոյնս կ'ընենք որ, եւ այլն։ Այսինքն, ազդարարութեան եւ հասնելու մէջը ժամանակ կայ, բայց Տէրոջը գալստեան մէջ ի՞նչ կ'ըսէ, մէկ աչքի ակնթարթի պէս պիտի ըլլայ։ Աչք բանալ գոցելու պէս, ժամանակ չկայ, որ ըսես որ, «Օ, Յիսուս պիտի գայ եւ ես անոր առջեւ պիտի կենամ, քիչ մը ժամանակ ունիմ ես»։ Մարդոց հետ հաշտուելու, եթէ մէկու մը վիրաւորած եմ, ըսելու որ «Եղբայր, շատ կը ներես, քոյրս, գիտես, ես քեզի հանդէպ շատ վատ վարուեր եմ, այսինքն, Յիսուս գալիք է, թէկուզ մի 5 րոպէ յետոյ, 10 րոպէ յետոյ, այսինքն, հաշտուինք, վերջանանք»։ Այդ առիթը չկայ, մէկ ակնթարթի մէջ է։ Ուրեմն, երբ որ մեղքերու թողութեան այս բարի լուրը քու առջեւդ կը դրուի, մի յետաձգեր։ Սատանային, չարին ամենամեծ զէնքը ան է, որ կու գայ եւ կ'ըսէ, որ «Նայ, ասոնք շիտակ են։ Ինչ որ կը լսես, որ ամէնը լաւ է, գլխուս վրայ, բայց ժամանակ ունիս դեռ առջեւդ։ Կրնաս վաղն ալ ընել, գալ տարի ալ ընել»։ Բայց Տէրը կ'ըսէ. «Պատրաստ էք, աս է կարեւոր։ Պատրաստ ըլլալ, կեանքի բոլոր արժէքները 180 աստիճան, 180% փոխուած կեանք մը ապրիլ, այդպէս պատրաստ ըլլալ»։ Այսօր աշխարհի չորս կողմը մարդիկ կան, որոնք կ'ուզեն, կը փափաքին գիտնալ Քրիստոսի գալստեան ճիշդ ժամանակը, ճիշդ օրը, եւ լեցուն ձեւեր կ'ուզեն գործածել։ Մաթեմատիկական հաշիւներ, այսպէս, այնպէս։ Ես կ'ըսեմ, որ ազատ էք, բայց Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ չենք գիտեր, գողի պէս պիտի գայ, գողի պէս պիտի գայ, բայց աւելի կարեւոր հարցումը, որ պատրաստ ենք։ Ապրինք այնպէս, ինչպէս որ, երբ որ Տէրը երեւնայ, չամչնանք։ Այո, չամչնանք, պատրաստ ըլլանք։ Կիներ մենք, քոյրեր մենք շատ լաւ գիտենք, երբ որ հիւր մը պիտի գայ, պէտք է պատրաստ ըլլանք մեր տեսքը, երեւոյթը, մեր հագուստը, կապուստը, մեր տան ներքին վիճակը, որպէսզի հիւրին առջեւ չամչնանք։ Ուր մնաց որ իմ բոլոր բարոյական սայթաքումներուս մէջ, մեղքերուս մէջ յանկարծակի Քրիստոսի առջեւ պիտի երեւնամ եւ պիտի ամչնամ։ Ուրեմն, կ'ըսէ հիմա, որդեակներ, անոր մէջ կեցէք, առաջին Յովհաննուէն, որպէսզի երբ անիկա յայտնուի, մենք համարձակութիւն ունենանք եւ անկէ չամչնանք իր գալու ատենը։ Վասն զի ով որ իմ խօսքերս դաւանիլը ամօթ կը սեպէ, այս շնացող եւ մեղաւոր ազգի մէջ, Որդի մարդոյ ալ զանիկա դաւանիլը ամօթ պիտի սեպէ, երբ գայ իր Հօրը փառքովը սուրբ հրեշտակներուն հետը։ Ուրեմն ասիկա մեզի, նոյնիսկ նուիրուած հաւատացեալներուն համար, մաքրուած, սրբագործուած կեանքի մէջ յառաջ երթալ է։ Եւ թերեւս վերջին տեղ, վերի բաներուն վրայ մտածելով պատրաստ ըլլանք։ Վերի վրայ, վերի բաներուն վրայ։ Կողոսացիս 3-էն առաքեալը կ'ըսէ. «Արդ, եթէ Քրիստոսին հետ յարութիւն առիք, ուրեմն վերի բաները փնտռեցէք, ուր Քրիստոս կը նստի Աստուծոյ աջ կողմը, երբ Քրիստոս մեր կեանքը յայտնուի, այն ատեն դուք ալ անոր հետ փառքով պիտի յայտնուիք»։ Աշխարհի վրայ ապրած ատենը կամ վերի բաները կը փնտռես, կամ վարի բաները կը փնտռես։ Օրինակը ըսեմ, այսինքն, եթէ երկու հաց կը շահիս, սա վարի բաներ են։ Իսկ եթէ այդ շահած հացերէդ մէկը եղբօրդ կու տաս, ատիկա այլեւս վերի բան կ'ըլլայ։ Եթէ անձ մը քեզի ցաւ ցուցած է, բարոյական վէրք մը տուած է, եւ դուն վրիժառութեան ետեւէն ես, դառնութեան ետեւէն ես, ասիկա աշխարհի բաներ են։ Իսկ եթէ Աստուծոյ Հոգիին տուած համոզումով ներելու ետեւէն ըլլաս, ատի այլեւս վերի բանը կ'ըլլայ։ Ուրեմն այս է ընտրութիւնը, որ Քրիստոսի մեր սպասած ժամանակներու մէջը վերի բաներով մեր մտքերը պիտի լեցուին։ Նոյն ատեն որ աշխարհի վրայ կը պայքարինք, կը մաքառինք եւ դժուարութիւններու դիմացը հաւատարիմ կենանք, բայց այդ վերի բաներն է մեզ, որ պիտի առաջնորդեն։ Ակնկալութիւնով սպասենք։ Կարծես թէ ամէն բան կրնայ հենց այս րոպէին ըլլալ։ Անգամ մը կը պատմուի, որ Եւրոպայի այդ գեղեցիկ, շքեղ տուներէն մէկուն առջեւէն անձ մը կ'անցնի եւ կը տեսնէ, որ պարտիզպան մը վերջին ծայր ծաղիկները մաքրած, պատրաստած, խոտերը, ծառերը, ճիւղերը, ամէն ինչը հոտած, ամէն բան մաս մաքուր ըրած է։ Կ'ըսէ, որ ասիկա քու տո՞ւնն է։ Չէ, կ'ըսէ, ես պարտիզպանն եմ։ Որո՞ւ կը պատկանի։ Տանտիրոջ, եւ անունը կու տայ։ Ինքը հո՞ս կ'ապրի։ Չէ, կ'ըսէ, ինքը արտերկիր կ'ապրի։ Ատեն-ատեն կու գայ։ Հետաքրքիր մարդը կ'ըսէ, որ վերջին անգամ ե՞րբ ա եկեր, այցելեր աս տունը։ Կ'ըսէ, մի մօտ 12 տարի առաջ։ 12 տարի առաջ եկեր է, եւ դուն այսքան մաքուր կը պահես։ Կ'ըսէ, քանի կ'ակնկալեմ, որ որեւէ մէկ ատեն կրնայ նորէն գալ։ Այսինքն, որեւէ մէկ ատեն ըսելով, այսինքն, վաղը, չէ, միւս օր, չէ, գալ տարի, չէ։ Կ'ըսէ, հենց կրնայ յաջորդ ժամուն գալ։ Այդպէս կը պատրաստեմ։ Ուրեմն քու սիրտդ ալ, քու կեանքդ ալ, քու հոգիդ ալ այդ պարտէզն է, որ պիտի մշակես, պիտի գեղեցկացնես, որ երբ որ Քրիստոս գայ, այդտեղ ոչ մեղք տեսնէ, ոչ մեղաւոր անձ տեսնէ, այլ սրբուած, մաքրուած, ապաշխարած, վերստին ծնունդ ունեցած, վերստին կեանք ունեցած մէկը տեսնէ եւ իր առջեւը համարձակութիւնով կենայ, քանի որ ատիկա մեր Աբբա Հայր Աստուծոյն որդին է։ Ուրեմն, մինչ աղօթք կ'ուզեմ ընել, սիրելիներ, այսօր, թերեւս մեր մէջէն երկու խմբակներէն մէկն ենք, երկու խմբակներէն մէկն ենք։ Կամ տակաւին այդ անդամալոյծին պէս մենք նախապատուութիւններ ունինք, որ ով Տէր, աս է իմ պէտքերս, սա, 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 բայց Տէր Յիսուս այսօր քեզի կ'ըսէ, որ եկուր քու մեղքերուդ մասին մտածէ, եւ կ'ուզես այսօր խոստովանիլ եւ նոր կեանք մը ունենալ։ Կամ ալ կը պատկանիս Միւս խումբին, որ ատ որոշումը առած ես, բայց պատրաստ ըլլալու մէջը թերեւս տեղը թոյլցած ես։ Աւելի ժամանակ կու տաս, որ վարի բաներու մասին մտածելու։ Աշխարհիկ բաներով զբաղուած ես, թէկուզ հաւատացեալ ես, թէկուզ փրկուած ես, բայց Տէրոջը յիշեցումն է, որ եկուր հետ այսու, թող վերի բաները ըլլան քու նախապատուութիւնդ։ Այս երկու խմբակներէն մէկն ես։ Կա՞յ երրորդ տեսակի խմբակ մը։ Չի կարելի։ Եկէք, սիրելիներ, աղօթենք եւ նուիրման պահ մը թող ըլլայ ասիկա։ Կարելի է, բոլորս ալ խոնարհինք մեր սրտերը Տէրոջ առջեւ, ով Տէր, խօսքդ մենք կու տանք, կը բացատրենք, անոր մէջ թերեւս քիչ մը երեւակայութիւն կը դնենք, բայց Սուրբ Հոգին է, որ մեզի այսօր պիտի ամրապնդէ մեր մէջը խօսքին ճշմարտութիւնը, որ սակարկութիւն չկայ։ Տէր Յիսուս Քրիստոս հեղինակութիւն ունի հոս գտնուող որեւէ մէկուն մեղքերու թողութիւն տալու, մեզ վերականգնելու եւ աշխարհ ղրկելու։ Ով Տէր, հիմա դուն գիտես ովքեր են ասոնք։ Հիմա դուն գիտես, ով Տէր, եւ սրտերը կը ճանչնաս։ Եւ նոյնիսկ եթէ կ'ուզես դուն յայտարարել ատիկա, քու ձեռքդ վերցուր եւ ըսէ, որ ես անոնցմէ մէկն եմ եւ կ'ուզեմ հիմա ըլլալ այդ մեղքերու թողութիւնը ստացող անձը։ Եթէ կ'ուզես ատիկա սրտիդ մէջ պահել, դարձեալ Տէրը գիտէ։ Սրտիդ մէջէն այս աղօթքը աղօթէ, ըսէ. «Ով Տէր, ահա հոս եմ, ես պատահականութիւնով հոս չգտնուեցայ։ Գիտեմ, որ կեանքս բոլորը քու ձեռքերուդ մէջ է, եւ հետ այսու վաղուան օրս կ'ուզեմ, որ մաքրուած, սրբուած Յիսուս Քրիստոսով ըլլայ»։ Կ'աղօթենք այս մէկը իր անուան զօրութեամբը, եւ ով Տէր, նոյն ատեն կ'աղօթենք բոլոր քոյրերուն, եղբայրներուն համար, որ հոս գտնուած են, որպէսզի մեզ գօտեպնդես, զօրացնես եւ թագաւորութեանդ համար գործիքներ ընես, աշխատողներ ընես, մինչ մշակներ կ'ըլլանք, հունձքը բերողներ կ'ըլլանք։ Վերի բաները, ով Տէր, մեր սրտերուն վրայ, մտքերուն վրայ դուն ամրապնդէ։ Ըլլայ եկեղեցւոյ երէցներ, ըլլայ հովիւներ, ըլլայ ծառայողներ, ըլլայ սարկաւագներ, ըլլայ ժողովուրդ, ըլլայ ինչ որ վիճակի մէջ ենք, ով Տէր, մեզ վերի բաներով լեցուր, թող այս եկեղեցին աճի թագաւորութեանդ փառքիդ համար։ Յիսուսի անունով, ամէն։